Tongkha singgangke to kaham nama tongkha tongthoka bubagrana hambai chini tipra mau thane joto samung tangnai rokna hambai obo tipra sarokni kaplai yangmani tini chung bahan bathai chini tipra hasteni TTADC tipra sa songduk mulong sakbai naikol jako chini additional chung tabok tipra sarok naikol nani bagai chung phanman kha tini chung executive member tei CEM chung smai tanglai kha tini ni chini doctor rok chung baglai ne bo doctor rok baglai kha ke sabo bo samung tangnai aborok no bagjaknai aboni yagulo no chini tipra sarok ni gobang ma samung tangnani je tongmani khanani chimi tini ni chimi ni chung abot samung tangnani chengjaknai abon bagai haina hai chini kabang ma samung tabok ADC ni asa sal kabang ma joto tipra sarok tabok thansangai jotono jono budri kaplai khlaimani barono naharmung hachalma chini naharmung to norok jotono saimono greater tripura land chung abono compromise khaya bubagrani ba okokno abono mana thangthani o kacharo tomung chung kabang mote bo choba khaine nangke chung choba khainai phiaba hamkraini tangba haini chung ma khainai tipra sarok teiman thogia tipra saro lama hamia tipra saro ni rungno khamia sak hamni sep sap koroi nogmaya abati rokno chini edisini phanni bisingti edisini chikon sa phanni bisingti chung tamo khaiman abono bo haino chung sati oknai jotono hambai bubagra no chini nahar mongkai greater tripura land che chung bahaino tabok chini bisingo kabangman chung sacrifice kai tongo chung bahaino chini naharmung chung jekono somoy phano bubagra haike free hand judi samung tangnan hike bubagra ni bono CM rikhang ke bubagra tabok boto achok theni bage ya lalbati ni bage hna age busaka o hano tipra sarono phiyokna ni bage hini sisau chung bai kok salaino bo bai ke decision nau obo joton se tabuk jra ke bu sacrifice khaimia bubagra sacrifice kaima hai chung achok theni bage chimi kok banglai tongkhe angya chung agirogo kabang ma achok theni bage kok banglayo lalbati ni bage kok banglayo minister ni bage kok banglai chini bising aba hai kre chung nangkhangke khanano achok tephani yakari mano chung nangke khana phano chini executive phano yakari mano tobo chini naharmong ke greater tripura land chini naharmong mania sak soba chung choloi thangna ambagi bubagrana chung taibu nangkho free hand aboni bagini bubagrana o decision hambai